May gagawin pa yung maganto. Ayan o. Nice pass ko. San Pedro. Nice pass. Tama yan. Hindi na mas mo. Hindi nakapasahan ng Pinoy. Si Baba tulog. Hindi nakakainig yan. Person. Never San Pedro. Never San Pedro. Uy, coach. Huwag ka niya, coach. Coach. Huwag na, mamaya. Third quarter pa lang, coach. Mamaya ka na mainit. Sila ka nang gigigil. Mamaya ka na, coach. Yeah, yung bullshit. San Pedro. Desafio. Eh, wala pa rin po! San Pedro. San Pedro. James Leroy.